Tini tamo wngmani? Tini tei pani mwnai ni twi chwng test khainani phaimani ang tini basijak. Hwnkhe jiko test wngkha hinwi sao, haiphano bini bono oro ni twlangya kho, bono twi oro simi no mohila ni thana o ton toni twlangya kho ta. Hwnkhe chwng bono twlangmani naising, mane twlangmani naisinani hinwi tongo, ta nainani hinwi tongo, oro tonnani hinwi sao. Tini hopung oro tonnani khwna phungo twlangnai hinwi sao ta. Hwnkhe oro to bwrwini thana o bo bono bahai khe hopung salsa tonna ba. Yang tei hinwi chwng bo wngmani ko swngwi tongo, borok kunu answer rwya, tamni samung naising hinwi kotor no naising hinwi sao. Hwnkhe chwng emne wngko rokha twi rokha ta, wngko FIR ni xerox khai copy, xerox copy ri rokha ta. Tabuk FIR khaimani yagulo police rok kunu asa de rokha je bono sasti rwnai hai rwnai rok hinwi. Bono hwnkhe to wngko jail o danai to hinwi sao, bwswk bosorni abo ang khe sasuk maya kho. Hwnkhe iko case choli nai ta. O gothona baphano simi wng sai di man? O gothona hwnkhe 1 year swkang bo kaisa viral wngkha bini twiwi, abo hwnkhe chwng aphuru bo case rwkha haiphano abo wngkha kaisa thana o abo action naliya, aro bini sinimani borok rok tongo, hai rok irai rok hinwi mangno musugwi ri rwkha. Saboni o chwla je viral khainani? Mothe Debbarma Bisramganj ni bo. Hwnkhe abo bo wngo. Aphuru hwnkhe borok to bo kaklaimani rok kutung kutung hai rok phano kisa mililai thanglai twi kayam twi hai. Amoni twi hamjakmani bisingtwi bo aswk action bo naliya chwng bo aswk mililai kwthai tong hai ba kwthai tong hwnmani to bo borok kaisa ulo khe kaklai phika abo kaklaimani yagulo tak bosa kaisa wng thangkha bo teisa video kwcham no teisa wngko uthali uthali wngko Facebook rogo social media viral khaiwi amtwi khe mane kaisa wngko borokni bwkhao wngko ri rwo ta. Bosor burung burung hakhe video kwtal kwcham no kwtal kwtal khai buino wngko bwkhao kaisa wngko ri rwkha hwnkhe bini bo life bo teisa amo mane wngwi thanai bo, bo kaisa sikla bwrwi hwnle bini bo kaijaknai jora tongo, jora lai khe to borok bahai khe le kaijaknai ba. Yamono bono tabuk amtwi khe phiyogwi tonna bo chwng kirio. Bo phiyogwi tonkha hwnkhe bo wngko bini oro joto kisu se video mane bo kwtal kwtal kaisa kaisa pore kaisa khe amtwi khe video wngko viral khai ri rwo. Kisa kisa thakmani jorao khaino. Hwnkhe chwng agini no se chwng kiriwi lachiwi tobo hakhe kwthang tongma bai hakhe tongma tongo. Chwng tabukbo hakhe wngko thandang tongmani jorao kisa kisa muthubwi methebwi tongma jorao se bo taisa amtwi kutung kutung khe video khai ri rwo. Ang bagwi chwng bono Stephen jail o danani mane thwiya sakno bo jail o no thwinani amtwi hai ang naio ta. Tak khailai ya khe video rokno. Norok bo niji sak sago kwlai kha hwnkha hwnkhe bwtwi ma tong aborok bo kisa uansugwi naidi. Chwla wngwi bo bwrwi wngwi bo nini bo mwnai dara bai jotono tongmanya amswk sana muchungo. Motheno naising tonglaio phataro nokhorna bagwi phataro nokhor khe bono kisa misa kok swngwi bini bo jate mwkhang kasana wngkhe tamni bwrwini simi kanani nang amoni bagwi se bono naising tongo. Acha, nwng khe bwrwini tamo kwlai? Ang bini bachwi. Saman simi no omo hai gothona do. Mary bai Mothe hamjak lai kha. Hamjak lai kha bihik bwsai hinwi bobo tongnai bile. Ha? Tongnai chanai joto kisu phano wngwi manya diba bihik se bwsai hinkai ba. Ha, bo tang amo rok no video khai nai, video viral khaina nang ani bwsajwk no. Ani bwsajwk ni ka opoman wngya ba kaisa lasi masi chaya na. Nok tamo tamo nai. Ang tabuk naio, bono sara jiboni jail khai tonna naio, ang kono naiya bono. Acha, nok o thana phai kok do salai kha? O thana phai kok samani chwng kono phano ma salaiya. Police rok kun de sa, oro je mohil police rok Police rok kun de sa? Police rok kono saya chwng no, kok bo salai baiya chwng, acha kaham khlaiwi 1 bosor kwchamni video rok no se bo tabuk viral khai tongo. Kena police samne police rok kuno de nono abo hai khe asa rokha je bono romwi tei video rok Borok khai o thanani borok rok khai sao romkha, bini borok no romkha, hwnkhe norok to chwng obono mokol bai mokol bwskango nai thanani hwnwi hwnmani borok wngkha nokhor rwya tabuk bo jaga o arrest rohornani swngmani ang wngkha o jail o pathoknai khwna hinwi sao. No khoroksa bwrwini ama, ang bini ama no. Police rok kuno de abo hai khe asa rok kok sakha je Kuno phano police rok ni tei kuno kwchang kwchang mane borok rok bai chwng amo hai rok bai kok ma saya. Hwnkhe chwng bahai kwlai khe bono bo twlang chini mokol bwskango se twlang thangma nukya, hwnkhe bo arrest da khaino kha khaiya chini bo kaisa officer bole. Aboni bagwi no ang nasingwi tongo ta. Bo bosor kwtal. Mane bo omtwi khlai no agini kono video rok no kakari winai bo bosor poti bosor obo hai khe mang khaina khe kaisa ani bwsajwkni life tamo wng sinai, ani bo kaisa sida tong le, ani bo kaisa uansukma tongo. Ang lasima sisa khe ma tongo. Acha, tabuk chwla khe boro ba? Chwla khe thana o koro ko Mohila Commission ni thana o. Mohila Women's College. Women's College. Ayo thana o. Ang saiba bwrwi rokni thana o romwi dajak. Tei police rok kuno asa rwya, abo hai je bono. Ye kun kan saya, chubo siya, guardian hisabe bo kuno kok bo siya. Je norok police rokni thani tam jobab mankha? Prophet Debbarma. Kami? Kami hwnkhe Bishramganj Master Para. Bini baba ni mung hwnkhe Horinath Debbarma. Tabuk nwng tam nai bono? Ang naio bono, ani kaisa personal video no bo mo hai khe se viral khai mano je ang bo bai relation bo kwrwi kha. And agio bo amo hai ekbar khaijak ano, bo bai relation tong twi no khaio. Hinkhe bo ano aphuru se ang bo bai relation tongwi tong twi phuru se bo ano mo hai khai mano hinkhe, and o video bo bini mobile bai tisajago. Hinkhe bini mobile ni video le sabo manai ba bo kebono share khaiyaoi ba kebono rohoyaoi bahai khe bini mobile ni video sabo manai bo share khai to buibo mankha na mano. Aboni bagwi ang tabuk naio bono je bono jail o rwnani ang boni abono naio ang. Tabuk ang justice naio. একটা মেয়ের একটা video viral হয়েছে। তো ভাইরাল হয়েছে পরে আমরা কাছে একটা কমপ্লেন হয়েছে, অ্যাকর্ডিংলি আমরা একটা আইটি অ্যাক্টে কেস রেজিস্টার হয়েছে। এখন অ্যাজ পার যেটা নিয়ম আছে, আইটি অ্যাক্টের যা রুলস রেগুলেশন আছে, এই অনুসারে তদন্ত। কমপ্লেনটা কি করছিল? কমপ্লেনটা হয়তো একটা ভিডিও ভাইরাল হয়েছে, মেরি দেববর্মা। আচ্ছা। তো আপনার কার বিরুদ্ধে কমপ্লেন? মফেত দেববর্মা। কি, মানে, কি করছে? কি রকম ভিডিও? মেরি দেববর্মা, ভিকটিমের কোনো একটা personal video viral করছে। এ কি কোনো আগে কোনো সম্পর্ক ছিল তাদের? এটা তো আন্ডার ইনভেস্টিগেশনের ব্যাপার। আচ্ছা, ছেলেটা কি আপনার, কি?